Salut les riders, j'espère que vous avez la pêche. Aujourd'hui, on se retrouve avec Stéphane de la société Elite. Bonjour Michel. On se retrouve pour vous présenter un nouveau produit. Il est sorti, ou il n'est pas encore sorti, il est en train de sortir. Il est sorti, ça fait un moment qu'il est disponible, mais qui était réservé uniquement aux pilotes qui roulaient sur les courses du Rallye Dakar et autres. Et maintenant, il est disponible au grand public. D'accord. Alors le gilet Elite, donc off-road, airbag, et en fait c'est le deuxième modèle qui a été homologué pour le Dakar. On vous avait présenté le Alpine Star il n'y a pas très longtemps, il y a peut-être 2 mois. Et là, on vous présente donc le Elite. Alors, Elite et Alpine Star ont fait un petit peu des choix différents d'un point de vue technique. C'est toujours de l'électronique, donc il y a toujours un algorithme qui permet de détecter. Alors, je ne sais pas combien il y a de capteurs sur le gilet, tu peux peut-être nous en dire déjà un peu plus. Non, voilà, on travaille avec les mêmes genres de produits, les mêmes types de capteurs que nos concurrents, mais je ne veux pas rentrer trop dans. D'accord, ok. Parce que c'est pas ça qui va faire la qualité du déclenchement et de. Donc c'est la qualité de l'algorithme. C'est la qualité de l'algorithme. C'est la qualité de l'algorithme qui va faire la qualité du déclenchement. D'accord. Donc, algorithme, 2 cartouches à l'arrière. Ça, Oui. on va aussi en parler parce que pour le Dakar, c'était obligatoire d'avoir les 2 cartouches. Effectivement, oui. Donc voilà. Alors, par contre, au niveau des cartouches, chez Alpistar, ils utilisent de l'argon, ce qui est aussi la technologie utilisée sur les InMotion. Oui. Et vous, par contre, vous avez fait le choix du CO2. Oui, tout à fait. En fait, le CO2 est un gaz qui est un peu moins rapide à, à rentrer dans l'airbag, mais qui offre aussi l'avantage de partir moins vite en cas d'impact. Et notamment, il y a eu un magazine allemand, Motorrad, qui a fait faire un test et il s'avère que le CO2 est un très bon choix dans les airbags parce que l'airbag gonflé au CO2 offre de meilleures performances d'absorption que ceux qui sont avec les gaz rapides, style Alpinestar et InMotion. En tout cas, visuellement, même s'il est très différent du Alpine Star, il est super confortable. Ça, c'est le premier point que moi j'ai relevé en l'essayant. Je fais une taille M. Voilà, là, je suis sur la taille SM, donc il me va parfaitement. Et puis, je le trouve très léger. Oui, effectivement, ils ont fait un choix sur le textile, sur la qualité du textile pour avoir justement quelque chose de confortable et de respirant. Parce que quand on fait du rallye raid, il y a des moments où on peut avoir très chaud. Et il est relativement élastique, il se porte bien collé au corps. Ils ont fait le choix de protection souple. Donc c'est des protections aussi bien au niveau des coudes que des épaules de niveau 2. La partie protection thoracique aussi, d'ailleurs. Et c'est vraiment un choix au niveau de l'esthétisme d'avoir quelque chose de sobre et de saillant. Alors, je vois que c'est marqué Kenny. Alors là, ils ont travaillé avec une pectorale, ils ont choisi le modèle Kenny, tout comme ils utilisent des protections Sastec. Donc la seule chose, c'est que la protection Sastec en dessous, on ne verra la marque quand on l'enlève. Ici, on la voit, mais ce n'est pas compatible parce qu'il faut vraiment que le système soit étudié par rapport à l'airbag. Ce n'est pas compatible avec n'importe quel pectoral. La personne qui n'est pas sponsorisée par Kenny, ça peut lui poser un problème, mais souvent on porte un t-shirt ou une veste par-dessus, donc on ne le voit plus. D'accord. Kenny, c'est une entreprise française. Elite, c'est une entreprise française. Le produit est fabriqué où? C'est la question qu'on va se poser. Alors le produit est fabriqué en France, à Dijon, Fontaine-les-Dijon exactement. L'usine a déjà été visitée par pas mal de monde, que ce soit des journalistes ou que ce soit des clients finaux qui voulaient voir un peu le service après-vente est fait là-bas. Donc c'est vraiment un produit français. Ok. Donc protection full niveau 2. Oui. Donc ça, c'est quand même top. J'ai vu qu'il y avait des zips au niveau Oui. des Donc des en fait, épaules. je vais t'inviter à te tourner un peu, comme Allez. ça on verra. Donc on peut dissocier la manche du gilet. D'ailleurs, D'accord. on peut acheter aussi le gilet sans manche pour la personne qui estime ne pas avoir besoin de. Il y a un velcro ici. Hop. C'est beaucoup plus facile, bien entendu, quand on le fait avant. Donc on peut se retrouver avec rouler soit juste avec le gilet airbag,
soit avec le gilet airbag et la manche, ou rouler avec une manche et l'autre sans. Oui, c'est original, mais pourquoi pas. Et alors, vu on l'a démonté, on voit le textile, hein, ça effectivement, c'est complètement méché, c'est très aéré. J'imagine qu'on peut le laver. Alors, laver les manches, ça va être facile, Ouais. parce que là, il suffit de les mettre en machine. Pour l'airbag, là, c'est un peu différent, parce que l'airbag étant une membrane à l'intérieur du textile, il ne faut pas que, si on le met en machine, ça risque de faire une torsion, comme un peu les torsions d'estomac chez un ou autre. Et l'airbag va nettement moins bien fonctionner. Donc, dans ces cas-là, s'il y a une phase de nettoyage à faire, l'idéal, c'est renvoyer le produit chez Elite, toujours à Dijon. Et ils proposent un forfait de nettoyage du produit à des prix très très intéressants. D'accord. Bon, c'est bon à savoir. Mais sinon, je peux le nettoyer à l'éponge, à Oui, l'eau, voilà. voilà, Ça, je peux le laver en machine. J'enlève les protections quand même. oui, c'est mieux. C'est mieux pour la machine. Oui. Ok. Même si elles sont souples, c'est mieux aussi pour le textile parce qu'avec le poids qui est dedans, ça pourrait abîmer le textile. Ok. On parle vitesse de déclenchement, c'est un élément important. Alors la vitesse de déclenchement, c'est un élément qui me fâche toujours parce que d'abord, le déclenchement, c'est constitué d'un temps de détection. Oui. Alors le temps de détection, c'est quelque chose qu'on ne peut pas définir vraiment parce que tout va dépendre du type d'accident, tout va dépendre dans quelle position on est à un moment donné. Il y a un test qui a été fait par un organisme de contrôle officiel où il s'avérait qu'un produit concurrent annonçait des temps de déclenchement qui n'avaient rien à voir avec ce que l'organisme a vérifié. Donc on ne sait pas à partir de quel moment ils le font, à quelle vitesse ils font le test de déclenchement. Donc il y a déjà ce premier problème, c'est de savoir exactement Qu'est-ce qu'on mesure? qu'est-ce qu'on mesure. Et tant qu'on ne dira pas, il faut que ce soit un accident à 35 km/h, dans telle position, etc., qu'on ne définira pas les normes de mesure, on n'arrivera jamais à des chiffres. Dans le cas précis, le temps de déclenchement de l'airbag concurrent a été de 95 millisecondes, alors qu'il annonce un temps de déclenchement, de détection et de gonflage de moitié de cette valeur. Qui croire? Le test qui a été fait officiellement par un organisme de contrôle ou... Oui, bien sûr. Voilà. Après, dans l'absolu, c'est plus vous donner à vous, parce on se doute bien Donc, qu'en fonction des éléments de mesure, des circonstances, peut-être qu'effectivement, il y a des vraies variations. après, le CO2 étant un gaz moins rapide que l'argon, effectivement, le temps de gonflage va être de l'ordre de 100 millisecondes, un peu inférieur, je pense, sur le gilet off-road. Il doit être, d'après moi, de 70-80 millisecondes environ. Mais c'est, dans 99% des cas, largement suffisant pour être gonflé au moment où on touche quelque chose. Donc, être à 35 millisecondes de temps de gonflage ou à 70-80 millisecondes, ça ne va pas changer dans la protection. Okay. Par contre, le fait d'avoir justement un gaz qui est plus épais, qui est plus visqueux que de l'argon, en cas d'impact, le gaz va moins avoir tendance à partir. Il va rester plus en place aussi, sur la zone d'impact. Sur la zone d'impact, et la protection n'en sera que meilleure. C'est notamment là-dessus que le magazine Motorrad avait fait les tests. Alors justement, en termes de gonflage, ça gonfle quelle zone? Alors, tu as toute la zone devant, oui, et la zone arrière, plus toute la partie, bien entendu, au niveau des cervicales. Donc ça fait, déployer, ça ferait un H, grosso modo. Tu t'imagines avec un H, avec la barre centrale qui se trouve au niveau de ton cou. Okay. Donc au moment où il va gonfler, il va vraiment venir se rapprocher du casque pour bien protéger les cervicales, et il protège jusque dans le bas du dos et devant aussi. Ok, bon, avant qu'on fasse un petit test de déclenchement, parce que c'est toujours intéressant et impressionnant, alors, combien vaut le gilet? Est-ce qu'il y a un système d'abonnement? Alors, le gilet vaut, dans la version avec manche, 1 150 €. Les cartouches de CO2 sont à 59 €. Il y a 2 cartouches donc, qui vont
percuter l'une après l'autre. Donc on a le droit à 2 déclenchements, 2 accidents ou 2 chutes. Et il n'y a pas de programme de remplacement de membrane chez nous, donc, sauf si le gilet a été vraiment fortement endommagé dans la chute, mais il n'y a pas, on ne doit pas remplacer après X déclenchement la membrane. J'ai des gilets avec lesquels j'ai fait des démonstrations qui ont plusieurs centaines de déclenchements et qui sont toujours valables. Ok, alors ça c'est intéressant parce qu'effectivement, chez quand même l'ensemble aujourd'hui des solutions d'airbag, il faut au bout de X déclenchement changer le ballon. Oui, chez nous, il n'y a pas de, c'est pas prévu. D'accord. Donc on n'a pas d'abonnement et on n'a pas d'application qui tourne non plus avec le système. Okay. Donc le système, il est autonome. Il y a un seul bouton pour l'allumage qui se trouve ici et une LED. Le bouton va permettre de l'allumer, de modifier le mode, parce qu'on a 2 modes de fonctionnement. On a un mode rallye et un mode trail, adventure. Ouais. Donc le mode rallye va avoir des seuils de déclenchement qui vont être rehaussés, parce que là, c'est vraiment pour les compétiteurs, pour éviter tout déclenchement intempestif, mais ils sont conscients que la protection peut mettre un peu plus de temps à intervenir. Et le mode Trail Adventure, c'est plus un mode pour la personne qui va sortir de la route, qui va aller faire un peu d'off-road, sans pour cela être compétiteur Nos clients. Voilà, vos clients principalement. Ok, alors tu dis qu'il y a 2 modes, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de mode route. Si je passe sur la route, qu'est-ce qui se passe? Alors, le mode route et le mode adventure est compatible avec la route. La seule chose, c'est que dans l'état actuel des choses, on ne prend pas en charge les capteurs de fourche que Elite a développés, parce que si on devait prendre le capteur de fourche en charge, il pourrait y avoir des incohérences quand on est dans un chemin, on passe dans une ornière, ça pourrait faire un déclenchement. Mais dans le mode adventure, on peut très bien rouler sur la route sans aucun problème. S'il y a de la demande pour avoir vraiment ce capteur de fourche qui rentre en considération, Elite pourra développer une solution pour mettre à jour le boîtier oui, donc aujourd'hui c'est un pur gilet off-road, aventure, donc trail, et raid si vous voulez partir faire le Dakar ou l'Africa Eco Race. Mais on peut rouler sur la route aussi sans aucun problème. Oui, sauf qu'il ne va pas se déclencher aussi rapidement qu'une version route classique. Si ce n'est qu'il n'a pas la possibilité d'être connecté au capteur de fourche. D'accord. Okay. Il y a juste ça. Mais autrement, l'algorithme route est dedans. C'est juste le capteur de fourche qui n'est pas pris en compte. Ok. On fait un petit test de déclenchement? Avec plaisir. Allez, go. Avec une manche ou 2 manches? Avec les 2 manches. Bon, là, j'ai remis ma petite manche pour le test. Hein, c'est mieux. Je prends un casque. Je t'invite à le mettre, c'est toujours mieux. Comme ça, on voit la protection. On voit jusqu'où l'airbag remonte. Allez, hop. Donc l'airbag est allumé, on voit la petite LED qui clignote. Donc elle clignote vert quand on est en mode rallye et elle clignote bleu quand on est en mode trail. D'accord. Voilà. Tu es prêt pour le déclenchement? J'ai une question. Oui. Si j'ai une cartouche qui est justement HS, oui. Le système commute automatiquement sur la deuxième cartouche. Et est-ce que tu as une LED qui te dit que la cartouche est HS? Il y a un signal au niveau de la LED qui permet d'identifier qu'effectivement il y a une cartouche. Il y a une des deux qui est... Voilà. Bon, bah vas-y alors. C'est bon, mon frère. 3, 2, 1. On va essayer de mettre la tête en arrière. Tu vas voir que l'airbag est vraiment t'empêche d'aller derrière. Tu gonfles ici. Il a gonflé vraiment jusque dans le bas de ton dos. Ouais, ça prend bien tout bas, ouais. Il vient ici. J'ai pris des pectoraux. Oui. Et des abdos. Effectivement, oui. On entend qu'il se dégonfle progressivement, parce qu'il faut qu'il puisse se dégonfler. Là, tu peux remonter sur ta moto et il est d'office prêt pour un deuxième déclenchement. D'accord. Et en combien de temps il se dégonfle? Il faut compter 3 minutes, plus ou moins, pour qu'il soit vraiment mou. Et déjà, là, il commence à... On récupère un peu de mobilité, c'est progressivement.
Ça fait clim en même temps. Ouais. Parce que ça- Ah oui, c'est... le gaz La est- détente est- du gaz, le gaz est frais. Oui. Bon, bah, super. Et donc on voit maintenant sur la LED, en fait, elle clignote pour signaler, elle clignote vert, rouge, pour signaler qu'il y a une cartouche qui est défectueuse. C'est la réponse à ta question Ok, en visuel. parfait. Voilà. Bon, bah, merci pour ce petit déclenchement. Voilà. Remarquez que je sers toujours de cobaye. Alors, on a senti un peu le feu d'artifice. Oui. Alors, comment ça se déclenche? En fait, on a ici une partie qui est un percuteur pyro. Donc, D'accord. l'alimentation électrique se fait par ici. Ça fait, il y a la percussion qui se fait grâce au percuteur pyro qui est là. D'accord. Et c'est ça qu'on Qu'on a sent. cette petite odeur de feu d'artifice. Donc, les cartouches ressemblent à ça. Exactement. Ok. Et donc, elles sont situées à l'arrière. Elles sont situées à l'arrière. Donc, si tu te tournes, Allez. elles sont de part et d'autre du gilet. Bon, il faudrait enlever cette petite partie là. Hop. C'est fait. Stéphane me déshabille. Voilà. Donc on a une cartouche de ce côté-ci et une cartouche De l'autre côté. de l'autre côté, au même endroit. Et le câble d'alimentation se trouve de l'autre côté. Ok. Bon, bah, parfait. Alors, j'ai vu qu'à l'arrière du gilet, il y avait aussi une grande poche. Exactement. Donc la poche, elle est ici. Elle permet de venir mettre un camelback. Et on utilise ceci pour l'attacher, faire sortir le tuyau par le passant. Ok. Un passant au niveau de l'épaule. Ici. Pour Ah oui, ramener je le vois. Voilà. Bon, je le sens, surtout, plus que je le vois. Ok, ben, Stéphane, merci beaucoup pour cette Mais merci présentation. pour ton temps aussi. J'espère que ça vous a plu. Si vous avez des questions, ben, écoutez, c'est comme d'habitude, vous n'hésitez pas, vous les posez sur les réseaux sociaux. On y répondra avec beaucoup de plaisir. À très bientôt les riders.